Xam phaj mus Meskas puas nyuaj thiab, lawv nug koj dab tsi xwb es thiab yuav teb li cas es thiaj li phaj xam phaj. Nyob zoo os, hnub no ces kuj los rau xam phaj mus Meskas EP 3. Hnub no ces kuv kuj yuav los tham txog cov kham tham uas nyob ntawm kuv qhov paj xov kas uas kuv mus xam phaj es lawv nug kuv na, kuv coj los share rau peb sawv daws tias muaj dab tsi no. Ces kuv muab faib ua plaub qho li no. Qhov thib ib ces yog lawv yuav nug txog ntawm koj tus kheej. Qhov thib ob ces lawv kuj yuav nug txog ntawm koj tus txiv. Ces qhov thib peb no lawv kuj yuav nug txog ntawm koj thiab koj tus txiv ne. Qhov thib plaub ces thaum koj mus xam phaj lawv yeej yuav muab ib co ntawv coj rau koj nyeem muaj li plaub tsib nplooj ntawd, ces lawv kuj yuav qhia txog txoj kev cai los yog tias koj yuav pab koj tus kheej li cas thaum uas koj tuaj txog teb chaws Amelikas es yog muaj neeg ua phem rau koj. Yog li ntawd nco ntsoov nyeem daim ntawv no kom zoo zoo es koj thiaj li yuav paub hais tias lawv hais txog dab tsi, vim hais tias thaum koj mus xam phaj lawv yeej yuav nug txog daim ntawv ntawm no thiab na. Ua ntej uas peb yuav mus paub plaub qho zuj zus ntawm no no ces kuv xav los qhia rau nej tias ntawm no yog kuv li paj xov kas xwb. Yog leej twg ho muaj dab tsi ntxiv es kom ua txoj kev kawm rau peb cov tub ntxhais Hmoob no ces nej comment tau rau hauv qab. Qhov thib ib ntawm no ces lawv kuj yuav nug tias koj puas tseem xoj thaum koj yuav koj tus txiv los yog koj qhaib nrog koj tus hlub es neb koj yog xoj thiab nws xoj thiab los yog neb yeej muaj neej los dua lawm no. Ces yog hais tias koj twb muaj neej los dua lawm no ces koj hais tias koj muaj neej los dua, ho yog hais tias koj xoj es koj tsis tau muaj neej los dua koj los yuav nws xwb no ces koj tias koj tsis tau muaj neej los dua no xwb mas. Ho qhov thib ob no ces lawv kuj yuav nug txog ntawm koj tsev neeg me ntsis, ces qhov no no ces koj qhov kuv xav kom peb nco zoo zoo no ces peb yuav tsum paub tias peb tsev neeg muaj pes tsawg leej, peb yuav tsum nco lawv cov npe thiab lawv cov hnub nyoog kom zoo zoo. Vim hais tias muaj tej thaum ces lawv kuj yuav nug koj hais tias tus me nyuam thib plaub thib tsib lub npe hu li cas, lub hnub nyoog li cas no ne yom. Es lawv xav paub hais tias koj puas paub koj tsev neeg, puas qhov ntawd yog puas yog koj tsev neeg tseeb thiab no, es seb koj puas dag. Ces koj yuav tsum nco kom tau txhua txhua tus lub npe thiab hnub nyoog es koj thiaj li hais tau rau lawv. Li kuv tus kheej no ces kuv yeej tau raug qhov no thiab, kuv muaj ib tug niam hluas thiab ib tug nus xwb ces lawv kuj hais tias kom kuv hais nkawd ob lub npe thiab qhov hnub nyoog tib si, ces kuv yeej tau hais qhov lub npe thiab hnub nyoog tib si rau lawv tib si os. Ces qhov thib peb ntawm no no ces lawv kuj yuav nug hais tias tam sim no koj tseem ua dab tsi. Ces qhov no ces kuj yuav hais txog hais tias koj kawm ntawv, koj puas tseem kawm ntawv los yog hais tias koj twb ua hauj lwm lawm, los yog hais tias koj tseem tsis kawm ntawv thiab koj tsis ua hauj lwm thiab es koj ho ua lag luam dab tsi noj haus tam sim no no ces koj kuj qhia rau lawv li ntawd. Tiam sis yog koj cov ntaub ntawv es koj twb nqa mus li kuv hais los rau ntawm EP 2 hais tias ua kuv tseem kawm ntawv no ces lawv yeej yuav nug txog me ntsis txog koj cov ntaub ntawv tias koj kawm txog hoob dab tsi lawm tam sim no, los yog koj ua hauj lwm lawm ne, koj ua hauj lwm nyob qhov twg, koj txoj hauj lwm yog dab tsi. Tej zaum lawv kuj yuav nug txog koj li nyiaj hli thiab, thiab tsis tag li ntawd los yog leej twg uas ho tsis muaj hauj lwm tais tua los yog hais tias tsis kawm ntawv lawm no ces lawv kuj yuav nug tias koj ua hauj lwm dab tsi rau koj txoj kev khwv noj khwv haus tam sim no. Yog koj tus yaj hais tias koj kuj muag khoom online lauj me ntsis los yog hais tias koj kuj muag khoom koj muaj tab laj me ntsis lauj no ces koj kuj hais li ntawd rau lawv. Ces peb kuj yuav mus rau qhov thib ob, qhov thib ob ntawm no ces lawv kuj yuav nug txog ntawm koj tus txiv na, thiab lawv kuj yuav nug tias koj tus txiv puas tau muaj neej los dua los yuav koj, los yog nws yog hluas nraug, los yog hais tias koj tus poj niam ntawd nws yog hluas nkauj los yuav koj xwb thiab los, los yog li cas no ces koj qhia qhov tseeb rau lawv. Ces qhov thib ob ntawm no ces lawv kuj yuav nug txog ntawm koj tus txiv tsev neeg thiab hais tias muaj pes tsawg leej. Yog hais tias koj tus txiv xuam coob li kuv pom, yog hais tias koj tus txiv yog hluas nraug los yuav koj xwb no ces lawv kuj yuav nug tias koj tus txiv muaj cov muam los yog cov kwv tij pes tsawg leej pes tsawg leej li no thiab lawv tsev neeg tag nrho muaj pes tsawg leej no xwb yom. Tiam sis yog hais tias koj ho yuav koj tus txiv los yog koj tus poj niam nws twb muaj neej los dua lawm no ces lawv kuj yuav nug tias koj puas yog koj tus txiv muaj me nyuam dua lawm es koj tus txiv cov me nyuam no muaj hnub nyoog li cas li cas lawm thiab muaj tsawg leej me nyuam no yom. Koj yuav tsum paub kom zoo cov no es koj yuav tsum teb kom tau rau lawv na. Ces qhov thib peb ntawm no ces lawv kuj ho yuav nug txog hais tias koj tus txiv tab tom ua dab tsi tam sim no, ces cov no yeej qhaib kiag li koj cov thiab yom. Ces yog tias koj paub tias koj tus txiv ua dab tsi, li nws tseem kawm ntawv los koj tias nws tseem kawm ntawv, ho yog hais tias nws twb ua hauj lwm lawm no los koj yuav tsum paub hais tias nws ua hauj lwm txog dab tsi thiab nws cov nyiaj hli uas nws tau tau ntau npaum li cas. Koj yuav tsum paub kom zoo hais tias nws, koj yuav tsum hais kom tau tias nws qhov hauj lwm nws ua ntawd na yom, yog dab tsi. Tej zaum lawv kuj yuav nug hais tias es koj tus txiv ua hauj lwm txog dab tsi, koj puas paub nws qhov chaw hauj lwm es lub npe yog li cas no yom, ces tej no koj yuav tsum paub tib si na. Ces qhov thib plaub ntawm no lawv kuj yuav nug hais tias koj tus txiv nyob rau qhov twg na yom. Qhov no ces yuav yog koj yuav tsum paub tias koj tus txiv nyob rau lub lav twg, thiab qee zaum lawv kuj yuav nug hais tias koj tus txiv, lub lav koj tus txiv nyob ntawd cov a kaj es nws ho puas zoo li peb teb chaws Nplog thiab, los yog txawv li cas koj qhia puas tau rau peb no ces koj yuav tsum qhia kom tau hais tias nws txawv li cas li cas thiab na yom, rau qhov hais tias yeej muaj qhov lawv nug txog li no thiab na. Ces qhov thib tsib ntawm no no ces lawv kuj yuav nug txog hais tias es koj tus txiv ne lub sij hawm vaj nws ho ua dab tsi thiab dab tsi xwb, nws nyiam ua dab tsi. Thaum nim no nws lub sij hawm vaj no ces koj yuav tsum paub, vim tias lawv xav paub tias koj paub koj tus txiv zoo npaum li cas thiab neb sib tham heev npaum li cas txhua txhua hnub no koj yuav tsum qhia kom tau rau lawv thiab na. Ces qhov thib peb ces lawv yuav nug txog ntawm koj thiab koj tus txiv ces muaj li no na. Qhov thib ib no ces lawv kuj yuav nug hais tias neb sib ntsib thaum twg thiab neb sib ntsib qhov twg. Ces qhov no no ces kuv xav kom koj paub hais tias sib ntsib thaum twg no ces koj yuav tsum nco kom tau vas dias pi ntawm nim no hnub uas neb sib ntsib ntawd. Tseem tias koj nco tsis tau vas los koj yuav tsum nco kom tau lub hli thiab lub xyoo uas neb sib ntsib ntawd kom zoo. Thiab neb sib ntsib qhov twg no ces koj yuav tsum nco tau xab thas thib uas neb sib ntsib tias neb sib ntsib qhov twg. Ces qhov thib ob no ces lawv kuj yuav nug tias neb sib ntsib li cas no yom. Qhov no ces maim qhuam tias neb sib ntsib hauv internet pom, neb pom hauv Facebook xwb pom los yog hais tias neb sib ntsib tim ntsej tim muag kiag, puas muaj leej twg neb nam neb es neb thiaj sib ntsib, los yog hais tias neb yeej tsis tau sib paub los dua li es neb cia li sib ntsib sib tham xwb. Ces qhov thib peb no ces lawv kuj yuav nug tias neb sib tham ntev npaum li cas lawm neb mam li sib yuav. Thaum uas neb sib yuav ntawm ne koj puas nco qab hais tias yog hnub twg? Ces qhov no ces koj yuav tsum nco kom tau vas dias pi li qhov kuv hais na, yog nco tsis tau vas no los thov kom nco tau dias thiab pi. Qhov thib plaub no ces lawv kuj yuav nug tias yog vim li cas koj ho txiav txim siab yuav koj tus qhaib, txiav txim siab yuav koj tus txiv los yog tias txiav txim siab qhaib nrog koj tus qhaib ntawd. Ces qhov no ces tej zaum tej thaum koj tus txiv los yog koj tus qhaib ntawd hnub nyoog kuj ho siab zog koj me ntsis los yog koj hnub nyoog ho siab zog nws me ntsis, es lawv kuj xav paub hais tias neb qhov hnub nyoog twb sib txawv deb ne yog vim li cas neb ho txiav txim siab sib yuav los yog koj ho txiav txim siab yuav nws na yom. Ces koj yuav tsum teb kom zoo rau lawv thiab ntawm qhov no na. Ces los txog ntawm qhov kawg nkaus qhov thib plaub ces txog ntawm daim ntawv uas lawv muab rau koj nyeem ua ntej koj yuav mus xam phaj no ces li kuv nco tau no ces yog twb ntev ntev los lawm ntawm kuv tus kheej na, tab sis li kuv nco tau no ces lawv hais txog me ntsis hais tias thaum koj tuaj txog teb chaws Amelikas no es yog muaj neeg ua phem rau koj los yog koj tus txiv koj tus qhaib ntawd ua phem rau koj es koj yuav ua li cas li no, koj yuav nrhiav kev pab li cas nyob rau teb chaws Amelikas no. Thiab nws kuj hais txog me ntsis hais tias yog hais tias koj yuav koj tus txiv lawm es koj yuav tau cov ntaub ntawv dab tsi tom qab uas koj mus txog teb chaws Amelikas, thiab ib qho yog hais tias koj tseem qhaib nrog koj tus txiv xwb no ces phais nai 90 hnub, yog kuv nco qab zoo ces yeej yog 90 hnub koj thiab koj tus qhaib neb yuav tsum tau mus ua ntaub ntawv sib yuav na yom. Ces yog kuv hais tsis yog lawm no los ho thov zam txim thiab. Ib qho tseem tseem ceeb uas lawv yeej yuav nug koj nyob ntawm no no ces yog tus lej xuam tooj uas koj yuav hu mus thov kev pab ntawm cov tas luaj los yog teb chaws Amelikas no li cas no ces qhov no koj yuav tsum nco kom zoo hais tias tus lej yog 911 na, ok. 911 ces yog tus lej xuam tooj uas koj thov kev pab thaum uas koj raug tsim txom los yog tias muaj neeg ua phem rau koj. Ces lawv yeej nug qhov no, kuv yeej ntsib qhov no ib yam nkaus li thiab na. Kuv tsis tau tias kom nej ntseeg kuv tag nrho los yog tias nej yuav raug li no tag nrho, tiam sis nyeem daim ntawv uas lawv muab coj los rau nej, tsis yog hais tias lawv muab los ces cia li tuav xwb na yom. Kuv xav kom peb nyeem, kom peb tsis nkag siab tag nrho los peb nkag siab me ntsis thaum uas lawv nug los yog xam phaj peb ces cov no yeej tawm xwb xwb li na. Ok, ces ntawm no kuj yog plaub yam uas nyob ntawm kuv tus kheej los yog kuv qhov pas xaus kas dhau los es kuv mus xam phaj lawv kuj nug kuv txog li no es kuv thiaj li coj los npeej pas rau peb sawv daws xwb. Es yog leej twg ho tab tom yuav mus xam phaj no los thov kom nej xam phaj mus zoo dhau. Qhov tseem tseem ceeb ntawm qhov xam phaj tias koj yuav teb li cas koj thiaj phaj no ces kuv xav tias yeej yog ntawm nim no koj teb qhov tseeb xwb yom, koj teb qhov tseeb. Koj cov ntaub ntawv koj fill li cas mus, koj cov ntaub ntawv koj nim no hais li cas hauv lawm, lawv yeej tsis paub hais tias koj thiab koj tus hlub neb txoj kev hlub zoo li cas, lawv yeej tsis paub tias neb sib ntsib los yog neb zoo li cas, lawv yeej tsis paub txog neb tus kheej li. Tiam sis cov ntaub ntawv uas neb sau mus li cas, lawv nyeem li cas lawm no ces koj yuav tsum teb kom raws li ntawd. Koj yuav tsum nrog koj tus txiv tham zoo zoo thiab koj yuav tsum tau mus saib cov uas lawv twb xam phaj dhau lawm es koj mus fawm cov kham tham ntawd teb txhua yam kom tseeb thiab kom tiag ntawm koj tus kheej thiab kom txhua yam nws peb peb los yog hais tias nws kom zoo raws li cov ntaub ntawv uas koj sau mus rau tus xam phaj koj ntawd saib es kom nws sib sib raug xwb, ces qhov no thiaj li yuav pab tau koj xam phaj tau. Es kuv vam thiab cia siab tias qhov video no kuj yuav pab tau rau nej thiab.